Mwankira nende, antu bathatu ni batete uturo bwa kumania na murimo wa virusi baka na kolera Meru. Buu ni kuringana na abisa wa kaunti uria ukuthingatira mantu yegii murimo yo na gutamba kwayo. Riu natariritie makarika kuingia ara wandi ya Mwathi iria iri Igembe yonekete utungiria kiwingi buu. Mwankira nende, antu 48 ibamami cibitari baitungatairwa kumania na murimo uyu buria Mutugi Kare akulikithia. Murimo jwa kolera no jwitite na mbere kwa mpanga ja kaunti ya Meru, na tukimurika riboti ya makarika jaja gukinyira ntariki 4 mweri jwa mbere mwanka juju, gukinyira thaa 12 cia ugoro, kuuma kiri murungamiri mugwatiri wa rwang'i rwa gutegera mirimo aja kaunti ya Meru, kia mbere gia kumenya baria bamama cibitari ba mutumuko muthiru na mutumuko jwa thaai ni aja 58, na gwikinyira thaa 12 cia ugoro igoro, rungu rwa mathaa 24, baria baragwatikene na murimo juu ni aja batantatu, na baria bamama cibitari kuumania na mpithukiro ya thaai ya murimo juu ni aja 48, na baria barekeretwe kuumania na mutumuko jwa thaai ni antu 34, aria bakiringanirwa bonthe ba mutumuko jwa kabere na thaai, bonthe baria barekeretwe ni 45. Na kiri aja baria batete uturo bwao kuumania na mpithukiro ya thaai ya murimo juju jwa kolera ni antu bathatu, aria athuganirwa baria bombikana kwithirwa bari na murimo juu bari antu 66, na kiri mutumuko jwa thaai, athuganirwa ba murimo juju jwa kolera ni antu 50. Na igikinyire igoro thaa 12 cia ugoro, rungu rwa mathaa 24, athuganirwa ba murimo juu barari banana. Na bithimi biria bithithikite kenda kwonania mpumi iji ni ithimi 36, na biria bionekene biri na murimo juju jwa kolera kiri mpithukiro ya thaai ni ithimi binana, na ithimi bii bikiringanirwa kuuma kiri mpithukiro nthiru na mpithukiro ya thaai, biria bionenie murimo jwa kolera ni ithimi 13, na biria biti na murimo jwa kolera ni ithimi 17, nabio biria bitiraita mpumi ni ithimi kenda. Tukija South Imenti ni kwonekene kuri na ikarika rimwe ria murimo juju jwa kolera. Imenti Central kuri na makarika jathatu, North Imenti ikarika rimwe, Igembe North makarika mugwanja, na kiri Igembe Central itakujira ikarika kinya rimwe rwaru. Ikarika ria kuuma mirigene ya Igembe North riari ria ntariki 15, mweri jwa 12, mwakene jwa 2022, na ikarika riu riumene na mpumi ijiri iria ciathimi, na ijiri ingi iria ciari ciathuganirwa, aria mutumuko juju jukuthuganirwa jumite Garissa, gukurukira muntu umwe wa nja kuuma mirigene iu, na ithuganirwa ringi ria kujirirwa cibitari ya Nyambene sub-county ntariki 30 Disemba, indi ikirikana muthuganirwa atere uturo bwawe ntariki 24, mweri jwa Disemba, mwakene jwa 2022, na aumite mirigene ya Mukururu Igembe Central, na ikimenyekana mirigene iu guti ntuku kinya imwe iti na mpumi njeru cia murimo juju jwa kolera. Na nandi tukiathurana makarika ja murimo juju jwa kolera kiri o wandi, wandi ya Mwathi iri na makarika 24, Akiongo iri na makarika 18, na Athu nayo iri na makarika jathatu, Antu a Mbui makarika jathatu, Ntunene ikarika rimwe na Kangeta ikarika rimwe. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.